Nelson Mandela! Nelson Mandela! Where are you? Where are you? Dala sisipho sibulaleka sikintsha uhlekazi. Kunzima ungena esikolweni imfundo imaxabiso aphezulu. Uya ndoda. Phuma uzosikhulula kule nyewe esikuyo namhlanje. Mama bethu abanampangelo bayasokola. Uya Nelson Mandela izosikhulula dala sikuthwele kunzima still bantu bamnyama we do not have freedom, we don't have to say anything. Sibethe, sinika ukhanya, sinika impilo, sibatsha sinamandla, sinake ingqondo, singayisusa sithanda. Yehla, uya. Yes, freedom is coming. Tomorrow we will be free. Amandla! That was amazing. Hey.